mbaro obore biboro no sorora boire no moroseri ndagira mambi okora muno urakore no sibicyanga boire no teta bamukwanire no leta bakaise byara oleta bakomugambi oleta bakoyondo kumukwanira igende kinoge korete nokiri yani iroka basacha morai weakness yake benga gokwara riro musubati ga kwarire start your weakness yani ukwamara iga umwana bwetira gakiri mayari atata get to the point, take a step forward. iranie birengereria bekabanta bekobonga tosango gotore kokonene koranje onde bikonganya saitani ataete koira ebengarare ebengange twasabire ngo tukwanire ase Kristo mavorito. Amen. Ngorigere rinde namanyekera abantu bataiyo nkona gusaba moba kaba. If you are not careful today, onyerera turindeti omuntu urindete iyo kobe advantage ya ririri mambia. If you are not careful ririri today oise koba turindeti rero naga ninkominyorera agantu kagoteba nga it is possible you can be taken advantage of nabeko nyarekana muntu akoriere ona ringwandete kigusige ciirete nabeko nyarekana muntu akoriere nabeko nyarekana maete eruga yaito ye kigusi mokagete ne ntakere lakini gona na unjorerie teririgima ekero narete kigusi nabeko nyarekana omuntu akoriere. It's very possible. Anya moko lieru asechisimi monta gotomere message nga you are lucky. You are going to win. Igenda ko arabika shilingi 100 usichiribu sana. Wachi bwati kwa yoro monene lakini kwa koraki. Kwai. Wasi nyugotebia abantu nganchi akoraki. Nakige kogera asemeganerie mekora abantu bale gosoma Yesu kuru asokwegerigwa bale gotebe nga mungainu tari monene mogano kamanya koruegwo ugasusu no gancho kasusu kamanya kongainu gancho kunga ikiramba utike kururugora wo igo gikari koira banta banene bunaye rindo gancho gwa kaondoka bunaro monene akamuburi nga kingokora ngenchera yukanda gokonye yokorete mego yiminge ngutinge akamanya kumutingararia asomoti akamanya goswa muganchogu no mugano tari gento kerekene no mugano abana bari kubekerwa kama goswa muganchogu akarie ndagera kaigota akana komoteringa oh nonda ikiramba uti toganyete lakini kama ete ngata sibetio ganchogu ta koli kende kiaye okasusu no mokare akarierango akariero ganchogu naboko lieru ao nararorera bange bako lieru lakini ongo sabanga timo lieru. You can be taken advantage of. Abantu mbare bale koro kwa basamaria lakini abantu abati balenge basamari iko balenga ba Israeli iko bamenyeta seke nyoroge koro kusekem ikiragie kenyoro kiabo goseke chichi kiabo buna bobaracha abantu aba bamenye to ekara yarenge omwako koro kunga 772 no 722 BC kwenye Yesu ataracha bakaba atagire n'aba Asiria korusoba muturogoro yaitanga iba bakaruko ruhabu n'abasigisi ekera baba buata bakabaita bakabaira sobo lakini muna abantu batari koera bake bagatigara bagateka advantage of them ko baba bua bagakorera abakungu baba bobe
abo batigaretie abo bakareta abantu gete amachara gete korumoina babatebinga mokungu oyitu akoire mokungu oyitu akoire mokungu oyitu akoire bagakore kenyore kibobe sana bateani wei abasacha barabu bairete bakabaita ekere bare koreta abantu bako ba bakungu babatebine kenyore kitu abaira bakungu twabaire no boremo amohere ndabasacha abo barete twa machara chara igata abwate boremo akabera agwa akamenye kenyore kigia Sekemu n'abakungu abayi bakonyu baba Isiraeli bakaibora abana maita sinaro kwanyara gwate banga bona solution itakore tiki teyo bakaibora abana asenge njo babeteretu elieta Samaria aseke Iberania esababu ogwanjera Yesu nero rabo rusio bochai mobekire ababeka sabasikani naonye mwaikira masikani. It is Jesus to maintain it. Yesu akokora kintu kiege omaite timaite kusema manyetenga aganto nkarora chake baka babo yonde babo lingaki na aje gwasali gokoreke yani bamanyetenga atali yayo kogekora obochayo yonko babole bake kanisa waba bake chiro waba baka bale kubolirimo ngaki babolete montonaro bolete bo betimaite semo nyorete ke bungo keltali karkengo basome ngaki na kwirinde na aroko ngaki yento kiyange ruarali yani boyonde naro boyonde mokungu oyo musacha asereti 40 years ago akamenya bo baraja chituka nere nasomi omwana abe dokita ona moigweti gento ngobori gento more yani cho abanya sara motumeke mobe to komanya asomo na agokoraki Yesu agaetero mokungu omotayayi agasoa Samaria agakonya Samaria na aje buno ikaranse tarero. You may not know to komanya asomo na agwetera na ende to komanya gosemi akaki. No, God may use anybody in your family na bara baka mwana gake na bara bo monto monene amotumeke agoikie asotare go chakokoraki nabona bangi na morensa onye mwacha gabo yambatebi no manyete gake tiango konya baba ja oyonde taiwa no manyete nga okogingero guko mwane tuki na bogo korini ande ai wegende kiboli aya abangi na mbali korusigwa atamanyetike songa atamaiti mainozi obekwe galigete baka Nairobi oli ni gwegento gete gako genda mba igoro ngati kogingera abana baibole tu America tukia ingogera tari barabu uranyoro mwana oyo nya gukare kiombe kiabo tuko na rorweteke ngwanza chikoriegwa gaki mokungu is your head functioning. Agona aroriro yondo rengerei. Thank you for thinking. Thank you for thinking. Gokoranda samangana kobwatia ayunare koige karero na ende turasomi mambi mono gokomocha mambia samangana ayo no nyota iboretu lingane elio likorokunga ngainya sago torusia isato abarumi isato 10 barumi isato 10 montare koja soma abeko babia barumi isato 10 nebwate gento gete barumi isato 10 umate na no korandia toko baebereria we seduce you kwalete birengereri kwaberete birengereri kwabirusia muziki kwabirusia mechanda kwabere kwamanyo cha kobasonsie kwamayo cha konyonsie go na I've been seducing you and I have done it. I'm a good seducer in this method. Wana togende buneri kirenga onde tario monye no boronge nonye no yomo torakora onde tario komanya onde tario koliginya sae bonse bachire bogeka bonse obare bosa onde tario yogokora maya nonye no yomo wana igo moigweti onde taio wana ngento ngerenta getemba tebi every family kere family nebwate ekebe kiabo
toro chitwensi nabanya bibe tuli lakini kire family nebwate kebe kiabe getuoni mbaro bara barebi mbaro bara berori mbaro bara besitondi mbaro babwate tama mbaro bara bachai basiereria yani erabo saigo nonyana kerata bwati mangana akonyenyerete wana ko family endere yo ere na bare igo kire family nebwate ekebe kiabo tigango ngo barere korumate tigato chakire o Daudi ngebe kikiabanyarete yani bantu mbali manyeti no Daudi gaki kerigi atuomerete no Daudi obotomani ekebe keringia na aretie family eri sana that was their sin ekebe gie family eri giko bwato mwana kiabwato mogaka kiabwato mongina entamo gasikati entamo garongi muchinore ekebe kigekoneire iroko mokungu gosokere to musache entamo gasikati haki no kura boire no kwana boire ina monchani no tama boire ugocha kwana ora gekorete no kiri mbaro obore biboro no sorora boire no moroseri ndagira mambi no kora buno urakore no sibichanga boire no teta bamukwanire no leta bakaise biara oleta bakomugambi oleta bakoyondo komukwanira igende kino gekorete no kiri boro nagani orengere ringa ngere kikerese ino mino bise ko babionsi mwachandikire kera nebirito mono lakini mbia nako babionsi ngero kirige tuoni ekebe kerigia mino kere family nebwate kiango ekiabo giko machiko engero naende kero kiamokire okoigwe bintu bigwakani amario kiaba abantu bange sana ogokura kwaba okwengonya kwaba okonganya kwaba okombogana kwaba esiorori yakoraki yaba baka abantu baenda nyagitari kera gia kosiri komozoni kera kiaba eta mino maragoba ane que tomore ngose kera more maragoba go ekine kiaino kere family nebwate kebe kiango kiabo ekia kabiri kere family nebwate kasi yabo their cars a family's cars kiagera bonsi bagu bonsi bakorire bibi bonsi bakore tamagoso ramati matiko semo inyorete kasi yo montomo mwamu ekorokwanga e kasi ye family ya Hamu nero Kanani elia chiete agasekerera ngo ise ikamanya kobanga bo bono Kanani gotira egento kerabo inune mirimo murakorera abantu nyumba nake akogera mu Afrika akogenda ngumbu akore mirimo bakejo kubanguse cho akogenda Buarabu orugira Barabu mate mutuko bakoragira obarugira butuko bwaki retalikoria yani into toko na kobera chia majango chiabo akogenda baindi nsabo zongo mwindi ogotenga bra chinga nyoko andoko agento kie andoko ajibe tutoko bakorera abanse ito bakorete bali ono ntuga si ito noko na gokorera bakubwa abo mochai no kwagacha Barabu yani igo moigwete bakabon that is our cause a cause of a black man na inde black man toliko matebi ngakore biashara igago soma go kobori ngaki nkosoma ngaye gasi akoreteki na batoko na ire go totaito chiko kore gasi ntotageti korosi gendoki egas anyway tali ekinare inako egisambo every family has got their cause kere family nebwate ukora yukwango kwaye asenge njota getengo somere yue family nere bwate family nere bese teliko babwata bese ko ya so iriko bokoga no mwachiri buga arabu okoreri tukomo boli ngabono chaka ko bange kiwakoraki yani ako bange keri bono na akora mana chaeli
pesa jikuiruruka waigule muno yo ndagoteba teifuraha gwe bono family nere bwate chibalimo chikorete ki chiro nere bwata machara family nere bwate ogutasoma no babetereria okubetereria kubetereria gwako baba kesukuru ogotebi nkule likango berarari skuru mbaro tingokura kerensemo tiganda gosomera Samuel ya kabere 2 Samuel 3 verses 29 oraigwa ganto karoga ke nkonyora libaga gochia nkiende ninkoerese oinyore ngano gotoleka ngoerese tino gotoleka ngoerese ingotoleka ngoerese ngoerese gotoleka ekero manyete nga mukungu oriorwa na ba advice lakini mbao gotoleka igogoko bibwata byose nabo baise koba kiara sogotoleka na arano gana iri advice no okwo 2 Samuel 3:29 tigoko mocha kuogo itera kwa manyinga ye kobe igoro ya Yoabu abuna Abineri ite okwete bono gagoteba nga amang'ana aya Yoabu acha goita Abineri intungeto bwatia kebwati Yoabu oyo Daudi ogoteba na igora asa abantu be family yaye enyomba ya Yoabu ndima tenga gente ngwana kwa soma raisi te boruo monto goiteka mache koruo mobere bosaigo buna chimengera macha gosoka ne binte birabu bikego bunemege macha gosoka ne binte birabu bikego ne akikuno kuragerio gokongo bono nga yugo chikorwali gwegenteki gose monto tabasa koboruo ore no borwere bwa ukoma turateberero ngaki family yaye te boru monto kimwe koria family yaye te boru ekerema kegwesirera gento ki enyimbo gose bantu mbakuborwa ire igo gose mareri bakenya kenywa batindekwa gose abantu balia endagereta nagokoraki etana goisano bori mabara bomba bwate lakini njana gokoraki njana gosira lakini njarero nasometi gorota kongira niyo mwaigure ngano nyane njara no koragererwa bijamole nane njara no koragererwa none na kero borwa ire boko bwatete boire kwarusi oyo kwairani ayo kwarusi oyo kwairani oyo unanje nara emyaka ya magega nara amenya nyagitari akina bete customer akiaba nyagitari bali abakoro akiaba se yanero mbarariete ngoi kaka anara nyagitari kumbe ne family yaragereire nai kaka anara nyagitari take kero na achete kumanyogo tole kase kule kururi aronko bara na bonda igubo bengi karansa ke gombwene yani ngo kero na igure bo bengo renge ngana ende nyagitari eri na agachire ngo choma nene nkonye ande kero na asabire gonko babi bujamore lakini ayenere riere seino mino nkasi kieba chande ngoragere gukoro bijamore ebese tali kuguma chingenyi mo kwachi o mama bwate mondo ingikelike bachandete amarwaire mokoneire oyo ne sukari oyo nere ne sukari oyo nere ne sukari oyo nkanza oyo nere nkanza oyo nere nkanza mokoneire bono mokonyete nyagitari bakabagajire chikoro baninu mo bakonyete maite ngendi ngorarigerie kero munyagitari agachire bakaigoro chibesa chia consultation narora bunarire jio borwaire anyway talibo benkorengere lakini ngorarengere bunenseyere tindate munyagitari akatakora kasi yae yani okumbugana kwabe faida yoyonde monyore nakie kitole ngaki linda sana utabeti kiafu yogo chakoba advantage yoyonde you can be advantage aje kasi yago no mosaro ri eriwa ochinyagitari nani nanya ortenge bireche bibyo iko bikoigwa biko mananga bono mosaro ochire bono chiatomeri korungumbu bono chiacha
Biamanya gwako ndi maragoba iguru rika mukurara minyoka njema kongikera na achire na gitaria yani bono kwira bono yonda babatarama bakagete ngegende na majeso kere ababa nene mbabatebi egento kia gatatu yogikuru kunga guyava family temony a family temony ndobwate kirecha gyaki gi family ayebuno tatole getie kirecha ngeresein kirecha gi family yaino ekiaino ngere kibono mbare kirecha kiabo no borogi mbare kirecha kiabo ne bibiriri mbare kirecha kiabo ogosoya mbare kirecha kiabo akuria tana koiguta ekine kirecha mbare kirecha kiabo ogwesibio bangaine ekero ogwesibiko gochikoba ingige koba esegi mwana korona no musubati okobetereri gwesibi na wono musubati gakito twaro bolito bogo tebati bwesibi hey yani ogochikoigwa machura ito muntu chibreke nanse na jira chichire sofa ni anyway ne nse mbetu achete wa ejo yo nera maete se ya monyorete bakage 10 mbare babwate kirecha kyokonywa kirecha kyokonywa ngekorete ki naro okonywe chae chitamo sisatu naro okonywa marua okore ndo naro okonywe changa lita 3 naro okonywa chipia chielibu 100 witina sitting agoteba nga leta vile tulivyo kao nilio bolemo jagenda kine kireche kebesa kire family ne bwate kiabo yori yoko nyoro musacha amenyete pa agwesibio cho linoko naire kirecha kiao ochigo sabanga tako na gonturanje saa 6 saa 8 tako na gonturanje na atike kogotura bano gago chabwate linga gosengwanseri urarabu gosengwanseri okora gendo kie ikiara ne kirecha keria bono nare ko boring aki aye giase inongereki na bora boring ekirecha boringira babantu gete soma Matayo 12:43 Matayo 12:43 nimbwate chi evidence Matayo 12:43 igorero ne summary nkorwa lakini omone no gongonya mambia ninchakire family scene ngerese gosenchakire family cause ingerese elindorangeri Yesu nga Yesu totolie ntu twakure ebano otarangere tigaki otakureti akimori gokonyeka yaikire ngaki tugukura tumanye koba ekiagera nje ninginyurete aboro kigukubarase asobwato bokaba bobe Yesu oraire bokaba bobe Yesu oraire bakamata komotebi ngaye goraire togo kwa Yesu akabuka gatebi nyanja ngotago tigaba muraba nanje gakora gento kie naye turakura anga mwakonyiru turakura ase Nyasaye yogokura gochise ino wakura gochichi ango wakura gochichi kazeni na chiro chichikonire buno yo yani ndiro maitokore so muntu gitaba kobori ngaki ari kumanya ngegi akongeresa na nche na kikembwatete anyway tigamoremi nsomere kebungo ekere chake ubi ngai moigwete gekorwa aso muntu igo muntu tabwatie kerecha igo kegweta gati asatari na amache kiari giase kegotimokera nga onde narora ngarigani lakini asenge njokero muntu abwate kiaye gekogenda bwoyonde kianyore kiengero getagwarete mate birecha bira bingotigera na bire rumu kiamanya ko abwoyonde gangero bwoyonde ya ngero kyobo balimo bwoyonde gangero kyamarwa bwoyonde gangero kyogotamogesikati bwoyonde gangero kyokomagora bwoyonde ga byanyora kianyora asetayo kiamanya kwebori kero kiekenya na ali tulikore kwani para bune zote na kero kiamanya kubura ningira nese nyomba yane aliase na ruete egento keregia kegocha gia checkinga ngoke oliribaga kiamanya gocha kiamanya konyenyora akiere enchwa yani etabwati kende yabusire bono yarosigwe kiamanya kogenda kiabura ngaki kiamanya korende binde 7 bikwamete buna kerokyo
bono biamenyo okoba kwa mwari kwa omonto oyo na kiki ngogotebiga ekero motarao nchoka igo mobwate one demon family demon mogwonchoka mwaba moichire no moiko mocheno mogokora magosa yo koira na magega lika mwaga twarire ekemo byaba birenga byaba saba gakitari buya gutige kanisa tari buya gutigo bokeresito ebirecha birago tore ngakibire ebinge liro no nyotachite kanisa lirikare kugwachiro gotoreka takoira narari igo biraso ebinge tari rero nkwegeria ebyo igo nare kogotebinga ekerecha gie family nge koreteke egiase ino nkereki giase ino gento mora ono mokondigereriga muri uchi na mokerora intagete ngokora goteba omanye giase ino tokoro gusaba nyasago konye gusaje na gwatana ne koruororo bigotigane guse gaki no genda igoro nonye naje bweka likase ino mwaibore tutweribu mokorimero omoriro mwensi asara ngiche gento kyo mwari korukunga family weakness ogotenyara gwe family gete ikina kyo mwari kire family ne bwato gotenyara kwabo their weakness muna bono ndakobori ngaki aje weakness yago nereri muna bono Samusoni ni maite weakness yaye weakness yaye yarenga sobotomani lakini tari ereyu weakness yaye go yarenge ngakara riro mokungu obongo abakoera kara riro musubati riso ningi gakoraki igako motebi kiregendo rabakorete gakaere so yonde akaere sadelira paki bitilira tali gokoraki yani iroka basacha morai weakness yage benga gokwara riro musubati gakwarire start your weakness yari gokwamara igagaki omwana bwetira gakiri mayari atata ine weakness nero yobongora montare sosiro no mogasa boire sibiti njana gokoraki nabone ke weakness ye bwata bakungwa banke no mogasa ngachisa chale togende oika nyombo irana ando karatika nando korage ntoki ando irana kakichisa chialire linarende kochie galime yani ane kochie galia makanga achiko baka somo kungu gakwegorore galima kwegorore karansa muno mutoshi okaganero nyogorete neri matatu bakalindora mungochogore yango. That's your weakness. Okobera bwango ne weakness abantu mbaro era munage chiko kitaka nganja pana chesa njenda koro monto nja aye ine weakness. Okobera bwango oko weakness yende rusi mauti yani aya kwakwanire kale kwaramire kale wachorire kale rusi mauti omosene chitageka musene ine weakness mwana ko mwana musene ta ngamwakwanire buya paka mwakirire kintu ntari chakobatebia kanda karakira ndabatebi mwenzi ya ona ya kwaera chitageka. Anyway obuororo boetaneti ine weakness nyabuororo montako mananga abu nokora mbako boli kende oyino muororo no mwaka tago koboria no murama tago koboria bago some iko kamati ego chajanda nesikati oyondo chokenda na mabere kebuyu oyondo yara etoliko korage tokie ako mana kwariro mosara gago changa karanga besi chiribusana kwa mwana maitenga na tago koira neria tengo linko mongaina acha korage tokie acha tigi. That is your weakness. Tikamba kani kanone kero monto como kabesi gentora gokania monto itali aro mobe ya namanyete talinga gaki monto minto tare con konyankonya ya ye experience kiara mwege iringa enjereje muamore mairi
ngundi napiga akiundi napino ojo minto naende manyako gende kanisa ako chitali ya nyoko. Experience kia moige iri pakarinde na bago kore bibata manyeti. This is a weakness. Anyway, igonare go tebanga asebinte bibionse bigo toka ase family. Amariko gare very clear. Iyago teba ase Mataye yani Yohane Elisate ibungo 17. Ngakinya sae tatumeto mwana oye asense elindache kugambiense kolendene setori gwa monere. E weakness ye yobwate isota kogokonya nyoko ta kogokonya biboko mbi kogokonya experience nge kogokonya gochori gungo kogokonya gotuomeri gungo kogokonya oyo chirora abakonye igakoro ku Kristo Yesu yakingo basorora iga una Paulo agoteba ngareti mi tiga mbasorore mbasigane aso musacho yomo oyo ratokonye nere Kristo Yesu motare ko mwanjarinde yango nara ko bori ga sake ga na tebiriga egente kina kwegeria ge korokinga the necessity of Jesus in a family ekige kogera yesaga na iria segentoki ase family bono no genda je gwika na boko na gotebia mwana ga kiminto na into tokonye na ende kwara tebeke na to kwebacha ama ino montorete to bokongo minto ningo inchi bono nyonde tara iraga gente kigaroche nyarebe ama ene inchi ntali komo gachisikati ebe sengo nyora chaera pi ano nacha kusabe jinde yani naje kare iraga ngaki aigaro ningorete to bokongo inchi elinde nyasago konye akonye no yomino ngogo teba ngaki pasita inyore gente kemo onsabera ni minto na inchi omineti bantu bande mbali serious aseke ayago korambi yamore inu mwachete igoro kare tona gwechanda aseke nyasaye bwoko bwa igabona twate ne naiga na ende twaimokiri twensia maboko igoro ama ene kebenkero gichandete family yaitu na ende nayo motoria igo twakorangeirie kogotoria abande na intwe family yaitu kobwa mono inche ototori korwa sekebeke elia kabere nyasaye ebire chambiro bichandete family yaitu nekere chakere kenene nabokoranga ninche kebwatete twasabire ngoge togonyere okonye family yaitu na inchonkonye aye nyasaye ore bwoko bwa ama eno korageru ngore gwachiete kogasoe family yaitu igoto bwato bororo igoto bwato bokongu igoto koega utaramboretio kobokoto konye twa westiri minis ande gotora kubuna machara totori asoko bwakwerie tari aho nabo igo nyasaye igotora bare ubo gokumia e weakness nerere family yaitu egende kogera chimilioni chiasoka egende kogera twanyora asara yo gokumia egende kogera ebisibia toeta twasabire nga nyasaye tokonye ekiagara nembwatete inche na abaminto mbararoro tobori aso family yaitu tobasa gotweba ramboro koboko kwagorera sobokonyi bwaitu kobwa mono bari bachira tobeba asogo saboko otokonye nyasaye ototinya mariga ase Kristo yora mabali ito. Amen. Get the point. Take a step forward.